Kanalau, ai psele a paula ke ka kai loma. Bahe uloaki. Loma, bahe uloaki. Pesi uloaki ki ono whakaosi. Tu, ko au paula, ko tamai o eki a sisu kalaisi. Na eui ke apostolo. Na vahe i ke nofo ke kospeli ai o tua. Ai o gongo lelei ko ia nane tala ofa ki ai. I mua, i hene kau pala o fita. I he tohi tapu. Ko e ongo ono alo. O ia nani tupu me he hako o te evita. I honoanga kakano. O ia na e matu aki whakaea ko e alo o e otua. I hono lau maali e tāpuha. He ne toi tu me he pekia. Io o si isu kalaisi ko tau eiki. Aia na e fō me ia e mau kelesi. Kai uma a lakanga apostoloni. Ko e uhi ke ai ha whakawaiwai ki he lotu i e senta ile ko toa pe. Ko e uhi a ko hona hua wha. Ai whaahinga o kumou i ai foki. Ko e ka ui e si isu kalaisi. Ko e kutohi ki a teki mou tolu ko toa pe i loma. Aia o ku ofeina e otua. Ko whakaului ke whaahinga tapu. Ofa ke mou mau ke lesi. Mo e fie maalie me he otua ko e tau tamai. Mo e eiki ko sisu kalaisi. Ko e ulaki mea o ko whakawhetai ki hoku otua i a sisu kalaisi. Ko e uhi ko ki mou tolu fulipe. Ko e uhi ko e o ngongoa o mou lotu i mamani katoa. Seuke, ko e otua e aia ko tauhi ki ai. Aki hoku lau maali e. I he ngā ue ke kospeli o hono alo. Ko e whakamooni a ene a fio ke tae motu. E kutakua ki mautolu i he kulotu ko toa pē. O uhu he ilo e whaiwhai pe au tae maali e. Alu atu i he whinangalo o e otua. He kua holi ke whailoaki mo ki mautolu. Ko e uhi ke atuha mo mea. Ke atuha mo me ke lesi whakalau maali e. He ilo e pōpō ai ki mautolu. A ko e pehe pē ke ai ha tau whetokoni aki e aku ia te ki mautolu. A au aki ai lotu a mautolu. Pea ko ki mautolu aki e lotu a aku. Pea ki kai te uloto ke mautai ilo kāinga. Kua tuolahi e whakakaukau ke o aluatu. Ka kua ta ofi au o au ke taimini. Ko e kwhinga ke ai haku fua i a teki mautolu foki. O hange foki ko e senta ile ke he. Ko e tangata mo ua au ke kalisi mo e pāpeliane whakatau osi. Ke atamai mo e tae atamai. Pea i hene pehe e. Ko e anga lewa o kuloto o oku. Ke malanga aki ai ko speli ke a teki mautolu foki. Ai kakai o loma. He talai hai o kua mai a kospeli. He ko iwia o e otua. O ku ngā aue ke whamo ui i a te ia fulipe o tui. O mua ke siu ka ki he kalisi foki. He o whakaea i ai ha maoni oni me he otua. O ku kamata me he tui. Pea iku ki he tui. O ange ko e wholofola. Ko e maoni oni. Tene mo ui mei he tui. He uk whakae a mei langi ha hou hawai o tua. Ke ngahi whakao tua mā te. Let's do wake up the boys.